Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулсене сирпӗтме хатӗрленнӗ. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсемпе суту-илӳ центрӗсене паян усал хыпар ҫитнӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет. 100 ҫула ҫывхаракан ветеран ӳкерет, тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталать. Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене пулӑшасси. Пӗлтӗр ялти тухтӑр программӑпа 32 ҫамрӑк ялсене ӗҫлеме кайнӑ. Ӗнер Екатеринбург, Курган, Самар, паян вара Тверь, Иваново, Чӑваш Ен. Пӗтӗм Раҫҫейпе, вӑл шутра Шупашкарта та иртнӗ кунсенче ача сачӗсемпе шкулсенче, суту-илӳ центрӗсенче, ытти учрежденисенче ҫынсене эвакуацилеҫҫӗ. Кашни ҫӗрте тенӗ пекех усал шухӑшлисем электрон адрессемпе ҫуртсене сирпӗтесси ҫинчен ҫыру янӑ. Халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкарти 11 шкул сирпӗнме пултарасси пирки кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче 9 сехетре паллӑ пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем тӳрех вырӑна ҫитнӗ. Чӑн малтанах ачасене эвакуациленӗ, бомба пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Хӗллехи тума тӑхӑнма ӗлкӗрейменнисене ҫывӑхри ача сачӗсене вырнаҫтарнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ киличчен унтах тытнӑ. Паллах, ҫак йышши лару-тӑрура чи кирли ҫухалса кайманни. Хальхинче те ачасемпе учительсем хӑйсене лӑпкӑ тытрӗҫ. Кун пек лару-тӑру вӗрентӳ учрежденисенче ҫеҫ мар, Шупашкарти Ярослав урамӗнче вырнаҫнӑ офиссен центрӗнче те ҫынсене урама илсе тухнӑ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ниҫта та сирпӗнекен хатӗрсем асӑрхаман. Ятарлӑ службӑсем ку енӗпе тимлеҫҫӗ халӗ. Сӑмах май, 2017 ҫулхи юпа уйӑхӗнче те Шупашкарти шкулсенче бомба хуни пирки суя шӑнкӑравсем пулнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн пайташӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗп ыйту ял тӑрӑхӗсене малалла аталантарасси. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ ӗнер Раҫҫей Правительствин ертӳҫипе Дмитрий Медведевпа сӳтсе явнӑ программӑна паллаштарчӗ. Мускаври канашлӑва ялсене хӑтлӑх кӗртессипе малта пыракан регионсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Асӑннӑ программӑна хатӗрленӗ чухне Чӑваш Ен опытне те шута илнӗ. Уйрӑмах яллӑ вырӑнсенче шкулсем ҫӗкленине, клубсемпе культура ҫурчӗсем тунине, ҫулсем хывнине, фельдшерпе акушер пункчӗсем уҫнине. Ялсен сӑн-сӑпатне ҫӗнетме кӑҫал ҫӗршыв хыснинче тата 25 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫулсенче икҫӗршер миллиард. Пӗтӗмпе вара ҫитес пилӗк ҫулта ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пурнӑҫа кӗртме пӗр триллион тенке яхӑн усӑ курӗҫ. Ӗҫлӗ хута тишкернӗ май Михаил Игнатьев унта ялсенчи сывлӑх сыхлавне, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессине, ҫул-йӗрпе транспорт ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасса каларӗ. Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ программа питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 450 000 ҫын ялсенче тӗпленнӗ. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 38 процентне яхӑн. Раҫҫейри ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йӗркелесе ҫитермелле. Унта регионсен сӗнӗвӗсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене программӑри ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлас тӗллевпе халех татӑклӑ тӗллевсем палӑртма хушрӗ. Правительствӑн кашни пайташӗ федераци министерствисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан пӗрлешӳсем пурте хӑйсен тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫил-тӑман хыҫҫӑн ҫуртсен картишӗнче темиҫе кун юр выртать. Ҫакнашкал тӗслӗхсен ҫийӗнчех тупса палӑртас тесе Шупашкар ертӳлӗхӗ кӑҫал юр кӗрчӗ ан пултӑр акци ирттерчӗ. Иртнӗ кунсенче 104 ҫынран юр тасатманни пирки евит пулнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хула урамӗсене тухрӗ. Ленин проспектӗнчи 29-мӗш ҫуртра пурӑнакан Ирина Назарова «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акцие пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл юр вӑйлӑ ҫунӑ хыҫҫӑн аслӑ ҫулсене туххӑмрах тасатнине калать. Анчах ҫурт картишӗсене кӗрт хӳсе кайнипе утма йывӑрри ӑна ҫыру ҫырма хистенӗ. Паян кунта унӑн ыйтӑвне тивӗҫтерсе трактор ӗҫлет, утма ҫулсене асфальт тухичченех юртан тасатаҫҫӗ. Ҫил-тӑман алхасни нумай хутлӑ ҫуртсене тасатса тирпейлесе тӑракансене самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Юр ҫунӑ чухне ӗнтӗ пирӗншӗн, конечно, вӑл нумай ӗҫ. Ҫынсем тухиччен тротуарсене тасатса парас пит, выходсене татса парас пит, машинсем тухса кайиччен тоже ҫулсене уҫса парас пит. Ҫынсемшӗн тӑрӑшатпӑр тенӗ пек. Машинсем тӑнисем питӗ чӑрмантараҫҫӗ ҫак машинсем тухса каяйманнисем. Тухса кайнисемпе и то трактор тасатать, типме пулӑшать. Тухман машинсемшӗн трактор тӗксе памасть, тӑратса хӑварать. Кайран алпа тасатать спецсем хыҫҫӑн. Ку ҫуртра пурӑнакансем машинӑсене картишне ҫеҫ мар, вырӑс драма театрӗ умне те лартса хӑвараҫҫӗ. Хурҫӑ утсенчен хӑшӗ-пӗри уйӑхӗ-уйӑхӗпе те ҫула тухмасть иккен. Ленин район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан пӗрлешӳсен ӗҫне тата та йывӑрлатать. Трактор палӑртнӑ вӑхӑтра юр хырма килесси пирки водительсем валли пӗлтерӳсем ҫакмалла. Шел, нумайӑшӗ ҫакна шута илесшӗнех мар иккен. Ку районта юр вӑйлӑ ҫунӑ хыҫҫӑн машина лартакан 800 яхӑн вырӑн тасатнӑ пулсан, 200 транспорт хуҫи кӑна автомобильне урӑх вырӑна куҫарса лартнӑ. 100 яхӑн машина айӗнчи юра тасатма эвакуатор чӗнме тивнӗ. Ленин районӗнче пурӑнакан ҫынсем «Стоп сугроб» акципе 34 вырӑнта юр тасатман тесе пӗлтерчӗҫ. Вӗсене пурне те эпир пурнӑҫланӑ. Акӑ халь юлашки вырӑнта Дорекс тата ҫуртсене пӑхса тӑракан компанире ҫынсем юр тастаҫҫӗ. Калинин районӗнче Ленин районӗнчи пекех ҫулсемпе ҫурт картишӗсене вӑхӑтлӑ тасатса тӑраҫҫӗ. Управлени ҫурчӗ пӗрлешӳ Эгер бульварӗнче 21 ҫурта пӑхса тӑрать. Юр тасатнӑ ҫӗрте яланах пӗр трактор ӗҫлет. Унсӑр пуҫне территорире вунӑ парковка шутланать. Ҫил-тӑвӑл тухнӑ хыҫҫӑн пулӑшма тата тепӗр трактор тара тытаҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫулсем постоянно тасатсах тӑраҫҫӗ. Трактористсем виҫӗ ирех тӑрса, виҫҫӗрех тӑрса ҫулсем, машинсем, ҫынсем тухиччен ӗҫе кайма тесе ҫулсем уже всегда тасатса хунӑ. Ну кунта пулса мӗнлескер машинсем нумай бесхозныйсем, ҫавӑн пирки специальный эвакуатор вызывать туса, машинсене переставить туса и хуларан машина выделить туса эвакуатор куҫарса веҫ халь лайӑх паян тасатса пачӗҫ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртсене тирпейлесе тӑракансен ҫил-тӑман чарӑнсан юр тасатма тухмалла. Чи малтанах машина ҫулӗсене хырмалла, тротуарсене асфальт тухичченех тасатмалла. Ун хыҫҫӑн машина лартакан вырӑнсене тирпейлеме пуҫламалла. Ҫак ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан ҫынсем хула ертӳлӗхне электронлӑ адреспа юр кӗрчӗ ан пултӑр тесе палӑртса хыпарлама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Шупашкарти 29 ҫулхи арҫын ӗҫкӗ вӑхӑтӗнче юлташне ҫӗҫӗпе чикнӗ. Вӑл йывӑр сурансене пула вилсех выртнӑ. Усал ӗҫе пытарас тесе арҫын хваттере вут тӗртме шутланӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтерет. Телее, кӳршисем пушар хуралне вӑхӑтра чӗннӗ. Хваттере ҫунма паман. Преступлени тӑвакан ҫынна та тытса чарнӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе Шупашкарта пурӑнакан 29 ҫулхи ҫын тунӑ. Хальхи вӑхӑтра ӑна тытса чарнӑ, вӑл хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пулса иртнине лайӑхрах пӗлес тесе следовательсем тӗрлӗ экспертиза ирттерме палӑртнӑ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене пулӑшасси. Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ «Земство фельдшерӗ» программа малалла ӗҫлет. Ял тӑрӑхне кайма кӑмӑл тунӑ тухтӑрсене патшалӑх 1 миллион тенкӗ парса пулӑшать пулсан, вӑтам сыпӑкри специалистсене 500 пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр асӑннӑ программӑна 32 фельдшер хутшӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Владимир Сазанов. Сӑмах май, раштавӑн 30-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Улатӑртан инҫех мар вырнаҫнӑ Анютино салинчи фельдшерпа акушер пунктне 6 ҫул каялла уҫнӑ. Паян кунта таврари 8 ялти 300 ытла ҫынна пӑхса тӑраҫҫӗ. Владимир Сазанов фельдшер пӗлтӗр ҫуркунне Ульяновск облаҫӗнчен килнӗ. Ҫулӗсемпе илсен вӑл ҫамрӑк, ӑсталӑхӗпе вара палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫынпа калаҫнӑ чухне вашават, типтерлӗ тыткалать хӑйне. Килтен тухманнисем патне хӑй ҫитет. Таврара пурӑнакансем ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Владимир Иванович фельдшер килнӗ хыҫҫӑн пире ҫӑмӑлтарах. Халь пире хамӑн пӗчӗк ачасемпе те ун патне килетпӗр. Вӑл пире прививкӑсем тума врач патне ярать. Хулари ытти узкий специалистсем патне те ун тӑрӑх, ун урлӑ пире ҫырӑнма лайӑхрах. Вӗренсе тухсанах реабилитаци центрӗнче ӗҫлерӗм, унтан ҫар госпиталӗнче. Халӗ вара ялти фельдшерпа акушер пунктӗнче хам вырӑна тупрӑм, тет ҫамрӑк специалист. Владимир Сазанов патшалӑх панӑ пулӑшупа хальлӗхе усӑ курман-ха. Мӗн тӑвасси паллӑ пулӗ. Кунти пурнӑҫ килӗшет, ҫурт лартса тӗпленес шухӑшсем те пур иккен ун. Республикӑра юлашки 6 ҫулта 100 ҫул пурӑнакансен хисепӗ 25% ӳснӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та палӑртса хӑварнӑччӗ. Паян пирӗн хуласемпе районсенче пӗр ӗмӗр ӗмӗрлекенсен хисепӗ ҫӗртен те каҫрӗ. Шупашкарта пурӑнакан Ипатий Ильин та ҫак эрне вӗҫӗнче хӑйӗн 100 ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. 100 ҫул алӑкран шаккать пулин те Елчӗк районӗнчи Питтӗпел ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ шӗкӗр хулара пурӑнакан ҫирӗп тӑнлӑ Ипатий Ильин ача чухнехине ӗнерхи пекех астӑвать. Ҫуралсанах йывӑрлӑхсем курма тивнине хумханса аса илет ветеран. 21-мӗш ҫулта акнӑ тырӑ шӑтман совсем. Вара ман аттепе анне мана ҫӑлас тенӗ пуль, Сибире илсе кайнӑ. Сибирьте пӗр-пӗр ҫул пурӑннӑ, сибиряксем тӑрантарнӑ пуль ӗнтӗ. Может, может быть, аттепе анне мӗн те пулсан ӗҫленӗ пуль вӗсем валли, пӗлмест мана, мӗнле пуль. Тепӗр ҫулталӑкран каялла таврӑннӑ ман. Каялла таврӑнсан ман асатте, асанне тем пӗри те юлман, веҫ вилсе пӗтнӗ. Асли пулнӑ май пӗчӗккӗлех ӗҫе кӳлӗннӗ. Мария, Антонина йӑмӑкӗсене, Агафонпа Алексей тата Владимир шӑллӗсене пӑхнӑ. 8 ҫултах вырмана хутшӑннӑ. Мӗн пулнӑ-ха ман йӑмӑксем пулнӑ, шӑллӑм, йӑмӑк. Эп вӗсене пӑхнӑ. Аттепе анне тырӑ вырнӑ. А эп кӳмепе туртса ҫӳренӗ. Унта вара вырса та пӑхнӑ пӑртак, наверное. Пирвайхи килте тусассӑн мана анне говорит, ну, сан арӑму мӗнле калас, лапсӑркка пулать темелле, ну, неаккуратный. Тӑван ялӗнчи, каярах Кавалти шкулсенче вӗренсен ҫамрӑк Патӑрьелне педагогика училищине каять. Унта вӗренсе пӗтернине ҫӗрӗпе паллӑ тӑвакан студентсем ирхине 10 сехетре вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлеҫҫӗ. Аса илӳ ҫӑмхине сӳтнӗ май Ипатий Анисимович ҫамрӑксем тӳрех райцентра кайса нимӗҫ фашисчӗсене тӗплеме фронта яма ыйтатӑп тесе ҫырнине каласа пачӗ. Вӑрҫӑ хирне лекиччен ҫамрӑк Горький хулинчи училищӗре ятарлӑ пӗлӳ илет. Унтан ҫамрӑк офицер Ленинград фронтне кайма кӑмӑл тӑвать. 45-мӗш гварди дивизийӗн 96-мӗш артиллери полкӗн взвод командирӗ Нарва юханшывӗ ҫумӗнчи ҫапӑҫусене хутшӑнать. Выборг хулине тӑшманран хӑтарать. 44-мӗш ҫулта Эстони хулине ирӗклӗх ҫитнинче те Ипатий Анисимович тӳпи пур. Ҫак тапхӑрта салтак темиҫе хутчен те вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑнӑ. Пӗр саманта паян кун та асран кӑларманнине палӑртать ветеран. Тӑшман танкӗсене каҫса кайма чӑрмантаракан шӑтӑка апатланма выртсан вӑл хӑй енне хура чӑмакка вӗҫсе килнине курать. Ку мина взорваться турӗ, и сразу радист череп снесло, пуҫ мини татса кайнӑ ҫапла. Мими тухса тухнӑ прямо радиостанци ҫине, а он прямо почти подо мной. Тӑшман пульлисем тата гранатӑсем ши те ши шӑхӑрса вӗҫнӗ чухне 100 ҫул таранах пурӑнма пултарасси салтак пуҫне ниепле те кӗме пултарайман. Ипатий Ильин ун чухне ҫапӑҫуран чӗрӗ тухас тесе ҫеҫ ӗмӗтленме пултарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗшпе иккӗмӗш степеньлӗ, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене, Ленинграда хӳтӗленӗшӗн, Германие ҫӗнтернӗшӗн, ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн тата ытти медальсене тивӗҫнӗскер ҫӗнтерӗве Балти тинӗсӗнчен аякра мар Либава хулинче кӗтсе илет. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Выборг хулинче службӑра тӑрать. Лидийӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ Ипатий 1954 ҫулта Чӑваш Ене таврӑнать. Тепӗр 15 ҫултан вӑл Шупашкарта уҫӑлнӑ телестудине вырнаҫать. Унта камсемпе тӑрӑшнисен хушамачӗсене паян та асра тытать ветеран. Вот телевиденинче ӗҫленӗ ҫынсем. Ҫак фотоӳкерчӗксене вӑл хӑех тунӑ. Унӑн ӗҫ кӗнекинче ытти профессисем те ҫырӑннӑ. Анчах та барельеф тӑвакан пулса вӑй хунине мала кӑларать Ипатий Ильин. Вырӑс драма театрӗн ултӑ пысӑк юпин ҫӳлти пайне вӑл хатӗрленӗ. Унӑн бригади хула варринчи ӗлӗкхи ҫуртсене эрешленӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ветеран мӗнпе интересленнине пӑхса, унӑн пурнӑҫ ҫулне сӑнласа Ипатий Ильинӑн ывӑлӗпе хӗрӗ, мӑнукӗсемпе вӗсен ачисем кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Ӑна ветеран 100 ҫул тултарнӑ кун, нарӑсӑн 3-мӗшӗнче кӗрекере парнелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Сан ятупа ҫапла ят панӑ хӑйӗн пултарулӑх каҫне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовников. Уяв Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Курочкин, Петӗр, Гриша, Якур мучи. Мӗнле кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ тӑван театр сцени ҫинче Петр Садовников. Ача-и вӑл, каччӑ-и, шӳтлеме юратакан мучи-и, трагедиллӗ сӑнар-и. Вӑл яланах пурне те илӗртме пултарать. Ахальтен-и Петр Садовников вылякан спектакльсене курма залра лӑк тулли ҫын пухӑнать. Петр Петрович манна питӗ печчӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эп ӑна ем-ешӗл чухнех пӗлеп. Мускава вӗренме янӑ конкурса та эп вӗсене суйласа янӑ, кайран кӗтсе илнӗ. Театра килсен пӗрремӗш утӑмсене тунисене те ӗнтӗ пӗрле ӗҫленисене лайӑх пӗлетӗп, халь те пӗрле ӗҫлетпӗр. Петр Садовников пӗчӗкренпех юрра-ташша ӑста, хастар та ӗҫчен пулнӑ. Йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗскер ахаль ларма хӑнӑхман. Тӗп хулара вӗреннӗ чухне те ӗҫлеме вӑхӑт тупнӑ. Сӑвӑ каламалла, юрӑ юрламалла, мӗн те пулин пӗчӗк сценка лартмалла. Ыттисем тӑвасшӑнах марччӗ питех. Вӑл манӑн, мӗнле калас, палочка-выручалочка тесе каламалла пуль. Пур ҫӗрте те мӗн каланине яланах итлесе пырса вӑл. Кашни сӑнара чун витӗр шӑратса кӑларнӑ 46 ҫулти Петр Садовников 25 ҫул ытла чӑваш театрӗнче. Виҫӗ хутчен вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав фестиваль лауреачӗ пулнӑ. Арҫын рольне чи лайӑх вылянӑ артист ята икӗ хутчен тивӗҫнӗ. Артист ӗҫӗ вӑл, паллах, ҫынран килет. Тата, паллах, Турӑ пани кирлех. Турӑ панисӗр, талантсӑр юрлама, ташлама тата хусканусем тума сцена ҫинче хӑвна тыткалама пӗлни, паллах, вӑл Турӑ панине аталантармалла малалла, вара пысӑк утӑмсем тума пулать. Петр Садовников хӑйӗн пултарулӑх каҫне сцена ҫине тухма пуҫланӑранпа чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине халалланӑ. 15 ҫул каялла йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ мӑшӑрӗн Ирина Садовниковӑн сӑнарӗ те уяв каҫӗнче юнашарах пулчӗ. Юратнӑ ҫынни паянхи кун та артистӑн чӗринче упранать. Вӑл ӑна пурӑнма, ӗҫлеме, пысӑк ҫитӗнӳ тума пулӑшать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.